Bendithi wehlukile yazi. Indothusile into yokundibhanxa kwakho. Because bengingayilindelanga. Uthetha ngantoni too much? Sobuzenza isibhanxa. Ndim isibhanxa apha. Hayi bo, usisibhanxa xa kutheni ngoku? Oh, usaqhubekeka nokundenza isibhanxa. Kodwa kulungile ke xa uyibona into elungileyo leyo. Yho, hayi andisazi ke mna. Molo, khawumbone uBlisa okanye uOnwabile. Molo nawe, ndiyathemba uba uyaqala ukundibona. Ewe, ndiyaqala ke ngoku ingenaphi loo nto kule nto ndibuzayo. Heyi hayi ke mntakabawo, ndiyafika mos apha ndizobazela aba bantu ndibuza bona. Girl, beka ipride phantsi. Utsho ndikuphindela umbuzo xa ukhange undive. Hayi ke mntasekhaya, undazi uba ndifuna ndikucacisele kanjani. Andifuni ukucaciselwa nguwe mna, qha ndifuna impendulo yakho. Akhange ndibabona abo bantu. Ngoku yintoni ibinzima apha? Hayi ke mntase, andazi. Yasana, uyithiwa mntana sekhaya. Ndibamba umntana wakowenu ongubani kabele? Thetha bengabhanxani. Ngoba xa kucala nokubhanxana, khona ungathi akuzuhamba kahle mna. Mfethu andiyazi uba uthetha ngantoni. So ke ngoku zimisela kundiphendula ne. Mfethu bendingakuphenduli uba bendiyazi into othetha ngayo. Ngoku andazi noba uthetha ngantoni mna. Awazi nangoba ndithetha ngantoni. Oh, sendiyazi. Mntakwenu kanti lo? Hayi bo lo mjito mfethu. Ingaziyithanda pha kuwe. Oh hayi bhuti ndingachaza. Intombi le yayingazanga kum. Yayiye komnye umjita not mna. Ikholelwe njani loo nto? Kuba uthe ebanganini bakhe uye emntwini wakhe sogqiba kubonakala ime nawe. Ndikholelwe mfethu. Kwaye ke akayotype yam kwasisi wakho lo. Ndiyakhuza ndoda. Uthe uzozondibona ndalinda nathi ndagqibela ixesha ebendize ngalo. Tyhini, ubungahambanga kanti? Ndihamba ndiyaphi na? Kwilali osuka kuyo, uyolanda iimpahla ezashiyekayo. Uyithatha phi loo nto? Kumfo wenu, ndithe xa ndisendleleni eza kuwe, ndadibana naye wandixelela ukuba awukho uqukwe luhambo oluya elalini yakho. Uyolanda iimpahla ezashiyekayo. Ngumfowethu endimthatha apho ngoba mna ndindodwa ekhaya. Akho apho ndandiye khona ndihambile. Ndandilinde wena, wena wabona uba khetha ungafiki. Yho, iyaxaka ke le nto. Kanti laa mntu wayethi ngumfo wenu ngubani? Ndandiyibuza kuwe loo nto. Yena wathi ungubani igama lakhe? Eish, ndalibala ukulibuza igama lakhe yazi. Hayi bo, ungave uthethe nomntu ongamaziyo. Kanti uyintobo nomntu wena. Ungathethi nam olo hlobo too much. Kukundigezela oko. Naku nawe ndathetha nawe ndingakwazi. Hayi, ayifani ntlobo ke leso uyifanisa. Yiza neyakho le iza kufana kaloku. Futhi yazi ntoni? Mandihambe. Lesi ndiyaxolisa. Ndiyakuthembisa akho lapho ndaya khona. Kwaye ndindedwa ekhaya, mhlawumbi ngumjita nje ongafuni ukusibona sihappy. Ndiyakucela ke, ndicela siyilungise leyo. Siza kuyilungisa too much xa unethemba lokuba iza kulunga. Kodwa okwangoku andinamdla, ndicela ugoduka ndihambe ndiye ekhaya. Awundihoyanga kwezi ntsuku. Kwenzeka ntoni ngawe? Yazi Sipho, uba ubuyazi indlela endixakeke ngayo, ubungeke undibuze tu owo mbuzo. Hayi bo, uxakeke ngale ndlela ingade ikwenze ukulibale mna bo. Andikulibalanga Sipho. Kodwa awundihoyanga nje Onwabile. Ekuseni xa ndivuka ndiyakubhalela, emini ndiyakubhalela, emalanga ndiyakubhalela. Ufuna ndikuhoye luphi uhlobo kanti? Xa ndikufowunela awunqeni ungayibambi ifowuni okanye uthi mandime kancane. Suke ndilinde unyaka nesiqingatha. Kucacile kaloku mntu wam uba suke ufowuna ngeli xesha ndisebhizi ngalo. Okay ke Onwabile, ngawaphi ke amaxesha okube free ngawo? Akekho, ngoba nasebusuku kuyafana ndibhizi ngokulala. And bye bye, sawupheka. He, uOnwabile. Oh, okanye sefumene umjiji ungcono kunawe. Kumele ndenze something ngale nto. And once ndafumanisa kuba ukhona nyhani umjita, ndakumbulala fi. Molo. Kanti aphambana wonke namantombazana kule ndawo. Andiva ntombazana, andithethi nto. Le ntombazana ayindazi nakakuhle. Yho, ndinxanyelwa noma sendithetha inyani. Mamela apha ke ndoda, nantsi into ezokwenzeka. Uzondikhangelisa le ntwana ibhizi ngokulibaza umntwana sekhaya. Hayi ke kuzoxhomekeka. Bendingathi ndiyacela mntana yam, ndikugqibela. Kwaye ungandixeli uba uzondibalela. Ndingabuza. Ungacaphukisi umbuzo wakho, Lungile ungeza na? If uyamfumana lo mntu ojola nosisi wakho, uzomenza ntoni? Eyo ke andinakuyithetha nawe, ndiyazazi uba ndizokwenza ntoni na. Wena ndiza ndizoxelela yona, fokofo imibuzo. Hayi, ingathi akuzohamba kakuhle kum. Nakweli cala ndizobethwa ngumoya kulo. Eyi, ngathi kuzohamba kahle ke noko manje uma ndibona abantu abahle kanje. Hayi, andimyeki ke lo. Molo. Ewe, molo ntombi, ndicela nje umzuzu omnye nje qha kuphela. Omnye kuphela ke bhuti ngoba ndileqile. Okay, khululeka, ndimcebo ke mna bakubiza ngobani? Ncumo lwam. Owu, lamnandi igama lakho ntombi, labe lachaza nje exactly le nto uyiyo. Ndiyabonga but yintoni endiyiyo kuwe? Jonga mfethu, umhle, andifuni ukukuxoka, ndikuthandile. Ewe, ndiyaqala ukukubona kodwa ndingavuya xa unokwamkela uthando lwam. Kuba andinanto yokuncuma. Lilonke nje ukuphendula umbuzo wakho kweentsuku andikuba nokuncuma ngenxa yeengxaki nje ezingephi. Kanti xa ndinothandwa nguwe, uncumo kum lungasisonka sam semihla ngemihla. Lilonke ngaba luncumo lwam ntombi entle. Yho, hayi ke ngoku inoba kuvele kwathini ke ngoku kuwe? Ngoku mna ufuna ndizokwengeza iingxaki phezu kwezi unazo? Ayikho njalo ntombi, awusoze wandenzela ngxaki, koko ungandothulela zona. Yho, awuvuyi wena ufuna ukuba noYesu ondim. Jonga ke cebo, nguYesu kuphela owothula iingxaki, ayindim. Bye. Unyongo bubi. Hawu mngani, kunini ndikufuna? Bekuthe ndilahlekile nantombi. Khona usebenza nini njengentombazana walibala kukhangelana nam? Isiphoxo mngani, ndikwenzeni kanti? Uxolo mngani, andikho right yazi. Ngabafana nditsho. Ngumfana. Yona loo nto Bliss. Khathini kwenzeka ntoni? Uyabona ngale mini bendiyobona too much. Ewe, kwenzeke ntoni? Ndaye ndadibana nomfana ke mnganam. Ndathi ndamxelela uba mna ndinomfana wam angandiqhasi. Yima, yima Bliss. Ufuna ukuthi wawume nomntu ongajoli naye ngalaa mini? Hayi bo, uthini na ngoku Minentle? Nxa, eish, ndizama ukuthi mngani ngalaa mini wena khawunguye emntwini wakho. Njengoba ndichazile kalo mngani, ikhona into ondifihlela yona maybe? Efana nantoni? Utshome akho kwanto endifihlayo. Yazi ntoni? Mandihambe ndishiye imbiza izawutsha, bye. Ya, injalo mfethu, ndicela wena uba ndikuthembile. Khululeka mfethu, ndizakunika lonke ulwazi endilufunayo. Ya mfethu, ngabe undincedile, enye into undigezele kakhulu lo mzitha. Ndingxamele ukwazi lo mntu angandiboni kakuhle. Hayi yena mfethu akakuboni nyhani. Akakwazi kaloku ukujikisa intombazane yakhe isiza kuwe. Uze wazi ke mfethu uba xa umfumana lo mntu lo ndimfuna ephila kwaye engenalo elincinci inxeba. Khululeka mfethu, zamzise sekahle nje. Okay, sothetha efowunini ke. Ndibona kulungile mfethu. Ngeke uyikholelwe le ndizokuxelela yona. Yiza nazo mngani. Simbone nomntu orongo ngalaa mini. Ubani Minentle? UBliss ayinguye laa mjita ajola naye lo wayeme naye ngalaa mini. Hayi, uyive phi ke? Ndive ngaye mngani, undixelele yonke into. Yho, Thixo, ndizawuthini kukho light? Ukho light ungenaphi ke ngoku le nto Onwabile? Ndiyaxolisa mngani, bendithi ndizama ukhusela umngani wethu. Hayi Onwabile, ungandixeleli uba uxelela ukho light ngale nto. Ndamxelela Minentle, ndamnika nalaa foto. Owu Thixo, ngekungcono uba akamfumani nkosi yam umntu womntu. Uselapha ntombi? Hamba uyomkhangela bethi omnye engenzanga nto. Yho, ndihambe ndodwa pho. Ubuhambe nabani ngelaa xesha ubuthutsha iindaba? Ndiyavuma bendihambe ndodwa. Ke ngoku ujonge uhamba nabani ngoku? Oh, ndiyakucela mngani torho. Hayi ungandifaki, kudala ndakhuza. Owu Thixo, umntana womntu angalimaleli into angayaziyo. Oh, yazi bendithi awufuni kwanto ekudibanisa nam nje wena. Vele kunjalo. Pho undibizele ntoni la? Ndinento endifuna ukubuza yona. And ndifuna wenze sure uba undixelela inyani. Oh, okay, buza. Uyamazi lo mntwana? Hayi, andimazi. Ntoni ubuza nje? Hayi, ayikufuni ke. Oh, ndingahamba ke. Xa inyani undixelela yona ungahamba. Uyazi bafo khona omnye umjita endikulo msebenzi apha. Ah, okay ke bafo, khawutsho ke ngumsebenzi onjani wona lo? Hayi bo, uPlisi ngumbono ka-Onwabile njena owo. Yingako ndidinga uncedo lwakho mfethu. Ndingakunceda ngantoni ke mna ke ngoku baba? Mfethu ndifuna undibuzele phaa uKonwabile mna. Ukuba kho nto yaziyo na ngale. Eyi mfowethu, kuyothanda ukuba nzima kuwe. Kaloku ubuyakhumbula kahle uOnwabile ngulo onganexesha lam kweli. Khawuzame bafo ndiyakucela. Ivari ndizawukupha kwimali endizayifumana, ndiyakuthembisa. Njengoba ndikuxelele kaloku mfowethu, uOnwabile akasenako xesha lam kweli suku. Okanye kuyoba kuhle nibuza ndim. Sivele sixabane emveni koko wendoda. Kaloku ndakuxelela ukuba andikuceli ecaleni kowa mntwana, ndakuxelela ukuba ngumntu wakowenu wona. Okay mfethu, into kanje ndiyakuye ke umakoti. If awuyi mna ndizoziyela ngokwam yabo. Uthe asibona babangani mos. Yintoni ngoku yokunenzela isicefe? Ndifuna ukuza kuxelela uba irongo laa picture ndakunika yona, ayinguye laa mntu. Uye hayi ndiyayazi loo nto. Uyayazi njani? Ndidibene naye laa mjiko. Awumlimazanga? Andiphambana apha entloko kaloku mna Onwabile. Angeke ndilimaze umntu nje lula. Oh, thanks God. Uhlale kahle. Iye mamamela kaloku. Ngoku wagqibela ungatshongo uba mna nawe siyintoni. Ayikho obvious namba singabantu. Ungazenzi umntwana Onwabile. Uyayazi uba ndithethe ngaloo nto mos. Okanye mandenze ibe lula ne. Bendicela sitsho. Yeyi, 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 bambe bhuti. Andinokujola nawe mna, ndinomntu wam. Sube uyicinga nokuyicinga eyo. Kodwa mzala ude ungandixeleli uba uyeza. Bendifuna ibe surprise kaloku mzala. Uyandazi mos ngee-surprises. Yho hayi ke ndincamile. Uhambe kakuhle kodwa. Hayi mzala ndihambe kakuhle nje ngaphandle kwabantu balapha bahleli bephambana nje. Yhu, iba intlahla kaloku. Ukhe ungadibani nasibhoxi kule ndawo kukowazo. Yho hayi bayadika ke sana uyazi. Awu my sister, kwakuhle ukubona futhi. Ya ne, khawutsho mani, ungubani igama lakho? Yazi ngalaa mini zazibe sazana namagama. Ndinguce. Ya, Cebiso. Khawutsho ke Cebiso, kutheni uxoka nje usithi ungubhuti kaToo Much? Hayi. Hayi, zandingaxoki. UToo Much ngumfowethu nyhani. Usaqhubeka nangoku undenza isibhaxu. Hayi bo mfowethu, yintoni ekwenza uba uxoke? Hayi, ungathethi nam ngathi uqhuzule esihlahleni ntombazana. Oh, okanye uzawundenzani? Uzawundenza ntoni? Ndingawenza nantoni na endinamandla ayo. Khawuzame, khawuzame sibone, zama ngoku. Ntombazana, uzolimala. Ya, ndakubamba damn it. Ubafo uyadinga ukuyazi ke le. Wenza ntoni Sipho? Hayibo, Onwabile ufuna ntoni apha? Ungandibuzi ndikubuza wenza ntoni? Andenzi nto, ndimile apha. Ndicela usapha ifowuni yakho ke. Uzoyenza ntoni ifowuni yam? Hayibo, sapha ifowuni Sipho. Ntombazana, ndizokulimaza. Andinolinyazwa nguwe kaloku mna bhuti, andikonqeni yeva. Mandihambe, before ndenze into endizozisola ngayo. Damn it, lo mntana udilite le phiki. Yho! Yes sis, abasekho nabantu apha. Hayi ke bafo, ndizamile ke mntakatata. Eyi. Ya ne, lo mjidi ndithatha kancane ndiyabona ucinga ndikwazi uxhasa. Kodwa ke kutheni mna ndingenayo intombi? Hayibo Silo man, waphenduka iphambana nangoku wathetha wedwa. Le ndoda phuma kum. Uyandiphazamisa ndisacinga. Kanti ke ayikufuna kancinci ke le ndiyicinga. Ungathi kanti ndinganalo uncedo lwale nto uyicinga. Njengoba vele besendisithi uba ayikudinge le ndiyicinga. So please ke ndicela undibethise ngomoya. Oh hayi ke ndizohamba. Kodwa xa sele uyicingile ufuna undazisa, ubuyele kum ndiyafumaneka nanini na. Enkosi ke mfana. Umfumene lo mntu? Ya, ndimfumene kwaye ndithethile naye. Ukhangeleke sazi yonke into kodwa ke ndimoyikisile ethembeni lokokuba uzawuyeka lo mbhedi wakhe. Kodwa ke nawe mfethu kuzomele uqaphele le nto uyenzayo, uyazi ukuthi ayilunganga. Ungandiva kakubi ke bafo. Hayi khululeka, ndikuva kakuhle mfowethu. Kwaye nam andiyenziswa kukuthanda le nto, nto nje ndibethwa sisimo. Ndiyakuva ke bafo, ungalilahli ithemba ukuthi ngenye imini kuzawulunga. Yazi ngawusithi wena ndingalilahli ithemba lokuba one day ndiza kubanjwa okanye ndizawufa. No bafo, ungayicingi loo nto, ayisoze ikwehlele loo nto. And ke uma ikwehlela loo nto ndakwenza isiqinisekiso sokuthi ndiyakwazi ukuthi ndikukhusele. Ndiyohlezi ndinawe ke mna kuwo yonke indawo. Ndiyabonga mntakabawo and ndicela uba wazi uba yonke le nto ndiyenzela wena. Ndifuna ufane nabantwana bonke kwesaa sikolo. Ndiyayazi yonke loo nto bafo, yingakho nje ndihlezi ndifunda ngokuzimisela. Kuzawufuneka ndihambe bafo before kube late, umntu akasakhuselekanga tu. Akulungile bafo, ndiyakuva yonke into oyithethayo, sengathi ungahamba kakuhle.